sage et demeurez dans cet endroit jusqu'à ce que je vous appelle. Il fait noir comme dans un four. Le ciel s'est habillé ce soir en scaramouche et je ne vois pas une étoile qui montre le bout de son nez. Sotte condition que celle d'un esclave de ne vivre jamais pour soi et d'être toujours tout entier aux passions d'un maître, de n'être réglé que par ses humeurs et de se voir réduit à faire ses propres affaires de tous les soucis qu'il peut prendre. Le mien me fait ici épouser ses inquiétudes, et parce qu'il est amoureux, il faut que nuit et jour je n'ai aucune repose. Mais voici des flambeaux et sans doute c'est lui. Est-ce tué, Ali? Et qui pourrait être que moi? À ces heures de nuit, hors vous et moi, je ne crois pas que personne ne s'avise de courir maintenant les rues. Aussi ne crois-je pas qu'on puisse voir personne qui sente dans son cœur la peine que je sens. Car enfin, ce n'est rien d'avoir à combattre l'indifférence ou les rigueurs de la beauté qu'on aime. On a toujours au moins le plaisir de la plaie et la liberté des soupirs. Mais ne pouvoir trouver aucune occasion de parler à ce qu'on adore, ne pouvoir savoir qu'une est belle, si l'amour qui inspire ses yeux, et pour lui plaire ou lui déplaire, c'est la plus fâcheuse à mon gré de toutes les inquiétudes. Mais il est en amour plusieurs façons de se parler, et il me semble à moi que depuis près de moi, vos yeux et les siens se sont dit bien des choses. Il est vrai qu'elle et moi, souvent, nous nous sommes parlé des yeux. Mais comment reconnaître que chacun de notre côté, nous ayons, comme il faut, expliqué ce langage? Et que sais-je après tout, si elle entend bien tout ce que mes regards me disent, et si les siens me disent ce que je pourrais parfois s'entendre? Il faut chercher quelque autre moyen de se parler, d'autre manière. As-tu là tes musiciens? Oui. Fais-les approcher, je veux jusqu'au jour les faire ici chanter, et voir si leur musique n'obligera point cette belle à apparaître à quelques fenêtres. Les voici. Que chanteront-ils? Ce qu'ils jugeront de meilleur. Il faut qu'ils vous chantent un petit trio qu'ils me chantèrent l'autre jour. Ce n'est pas ce qu'il me faut. Ah, monsieur, c'est du beau Bécard. Que diantre veux-tu dire avec ton beau Bécard? Monsieur, je tiens pour le Bécard. Vous savez que je m'y connais. Le Bécard me charme. Hors du Bécard, point de salut en harmonie. Écoutez un peu ce trio. Quelque chose qui m'entretienne dans une douce rêverie.
Une certaine scène d'une petite comédie que je leur ai vue hier. Ce sont deux bergers amoureuses, tout remplis de langueur, qui sur bémol viennent séparément faire leur plainte dans un buis. Puis se découvrent l'un à l'autre la cruauté de leur maîtresse. Et là-dessus, vient un berger joyeuse avec un pécard admirable qui se moque de leur faiblesse. J'y consens, voyons ce que c'est. Voici un lieu tout propre à servir de scène, et voilà deux flambeaux pour éclairer la comédie. Place-toi contre ce logis, afin qu'au moindre bruit que l'on fera de danse, je fasse cacher les lumières. Monsieur, je viens d'entendre du bruit au-dedans. Qu'on se retire vite et qu'on éteigne les flambeaux. Il y a quelque temps que j'entends chanter à ma porte. Et sans doute cela ne se fait pas pour rien. Il faut que dans l'obscurité, je tâche à découvrir quels gens ce peuvent être. Ali? Oui. N'entends-tu plus rien? Non. Oui, tous nos efforts ne pourront obtenir que je parle un moment à cet aimable grec. Et ce jaloux maudit, ce traître de Sicilien me fermera toujours tout accès auprès d'elle. Je voudrais de bon cœur que le diable l'eût emporté pour la fatigue qu'il nous donne, le fâcheux, le bourreau qu'il est. Ah, si nous le tenions ici, que je prendrais de jouer à banger sur son dos tous les pas inutiles que sa jalousie nous fait faire. Faut-il pourtant trouver quelques moyens, quelque invention, quelque ruse pour rattraper notre brutal? J'y suis trop engagé pour en avoir le démenti, et quand j'y devrais... Monsieur, je ne sais pas ce que cela veut dire. Mais la porte est ouverte, et si vous le voulez, j'entrerai doucement pour voir d'où cela vient. Oui, fais, mais sans faire de bruit. Je ne m'éloigne pas de toi. Plût au ciel que ce fût la charmante Isidore. Qui va là? Ami? Voilà, Francisque, Dominique, Simon, Martin, Pierre, Thomas, Georges, Jean, Barthélemy. Allons promptement, maudit pire,
ma rondache, ma hallebarde, mes pistolets, mes mousquetons, mes fusils. Allons vite, dépêchez, sur pointe de gardière. Je n'entends remuer personne. Ali, Ali, Monsieur, où donc te caches-tu? ces jeunes sont-ils sortis? Non, personne ne bouge. S'ils viennent, ils seront protis. Oui, tous nos efforts seront donc inutiles. Et toujours ce fâcheux jaloux se moquera de nos décès. Non, le courroux du point d'honneur me prend. Il ne sera pas dit qu'on triomphe de mon adresse. Ma qualité de fourbe s'indigne de tous ces obstacles. Et j'entends faire éclater les talents que j'ai eu du sel. Je voudrais seulement que par quelques moyens, par un billet, par quelques bouches, elle fût avertie de nos sentiments. Il savourait rien là-dessus. Après, on peut toujours trouver des moyens. Laissez-moi faire seulement. J'en essayerai tant de toutes les manières que quelque chose enfin nous pourra réussir. Allons, le jour paraît. Je vais chercher les gens et venir attendre en ce lieu que notre jaloux sorte. Je ne sais pas quel plaisir vous prenez à me réveiller si matin. Cela s'ajuste assez mal, ce me semble, au destin que vous avez pris de me faire peindre aujourd'hui. Et ce n'est guère pour avoir le teint frais et les yeux brillants que se lever ainsi dès la pointe du jour. J'ai une affaire qui m'oblige à sortir à l'heure qu'il est. Mais l'affaire que vous aviez eût bien pu se passer, je crois, de ma présence. Et vous pouviez, sans vous incommoder, me laisser goûter les douceurs du sommeil du matin. Oui, mais je suis bien aise de vous voir toujours avec moi. Il n'est pas mal de s'assurer un peu contre les soins des surveillances. Et cette nuit encore, on est venu chanter sous nos fenêtres. Il est vrai, la musique en était admirable. C'était pour vous que cela se faisait. Je ne veux croire ainsi, puisque vous me le dites. Savez-vous qui était celui qui donnait cette sérénade? Non pas. Mais qui que ce puisse être, je lui suis obligée. Obligée? Sans doute, puisqu'il cherche à me divertir. Vous trouvez donc bon qu'on vous aime? Fort bon, cela n'est jamais qu'obligeant. Et vous voulez du bien à tous ceux qui prennent ce soin? Assurément. C'est dire fort net ces pensées. À quoi est bon de dissimuler? Quelque mine qu'on fasse, on est toujours bien aise d'être aimé. Ces hommages à nos appâts ne sont jamais pour nous déplaire. Quoi qu'on en puisse dire, la grande ambition des femmes est, croyez-moi, d'inspirer de l'amour. Tous les soins qu'elles prennent ne sont que pour cela. Et l'on n'en voit point de si fiers qui ne s'applaudissent en son cœur des conquêtes que font ses yeux. Mais si vous prenez, vous, du plaisir à vous voir aimer, savez-vous bien, moi, qui vous aime, que je n'y entra nullement? Je ne sais pas pourquoi cela. Et si j'aimais quelqu'un, je n'aurais point de plus grand plaisir que de le voir aimer de tout le monde. Vous reconnaissez peu ce que vous me devez. Et il me semble qu'une esclave que l'on a affranchie et dont on veut faire sa femme. Quelle obligation vous ai-je si vous changez mon esclavage en un autre beaucoup plus rude? Si
assez d'amour. Si c'est votre façon d'aimer, je vous prie de me haïr. Vous êtes aujourd'hui dans une humeur désobligeante. Et je pardonne ces paroles au chagrin où vous pouvez être, de vous être levé matin. Trêve aux cérémonies. Que voulez-vous? Signor, avec la permission de la signore, je vous dirai, avec la permission de la signore, que je viens vous trouver, avec la permission de la signore, pour vous prier, avec la permission de la signore, de vous voir bien, avec la permission de la signore. Avec la permission de la signore. Passez un peu de ce côté. Signor, je suis un virtuose. Je n'ai rien à donner. Ce n'est pas ce que je demande. Mais comme je me mêle un peu de musique et de danse, j'ai instruit quelques esclaves qui voudraient bien trouver un maître qui se plût à ces choses. Et comme je sais que vous êtes une personne considérable, je voudrais vous prier de les voir et de les entendre pour les acheter, s'il vous plaît, ou pour leur enseigner quelqu'un de vos amis qui voulut s'en accommoder. C'est une chose à faire et cela nous divertira. Faites-les nous venir. Shalabala, voici une chanson nouvelle qui est du danse. Écoutez bien, Shalabala. Je ne me résoudrai jamais à éliminer que d'une volonté franche et déterminée, et celle qu'en ce cas je nommerai mon mieux, m'en sera redevable et non pas à ses yeux. Et ma flamme qui m'appelle, qui te fait avancer, je me lasse d'attendre. Laisse-moi, cher ami, le soin de t'avertir en quel temps de ce coin il te faudra sortir. Minuit vient de sonner, et par expérience, tu sais comme l'amour est plein d'impatience. Va donc tenir tout prêt à faire ainsi beaucoup. Ce que nous attendons ne peut tarder beaucoup. Jolie, vous rendre tes mains cette belle maîtresse, sitôt que j'aurais pu lui rendre ta promesse. Sa lumière, et d'ailleurs s'assurant en ma foi, rien ne l'empêchera de la faire de moi. Après, achève seul, je ne puis sans supplice. Forcer ici mes bras à te faire service, et mon reste d'amour en cet enlèvement ne peut contribuer que mon consentement. Ami, ça m'est assez. Va donc là-bas attendre que je te donne avis du temps qu'il faudra prendre. Encore un mot, Cléandre, et qui t'importe fort. Ta taille avec la mienne a si peu de rapport qu'Angélique soudain te pourra reconnaître. Regarde après ces cris si tu
serais le maître. Ma main dessus sa bouche, il sera trop pour voir. Amis, séparons-nous, je pense l'entrevoir. Adieu, fais promptement. Je l'entends, c'est elle. Alidor, es-tu là? Je suis à vous, ma belle. De peur d'être reconnue, je défends à mes chances de paraître en ces lieux avant qu'il en souhaitasse. Tunis. Je prends sa lyre et ta fouet m'est si claire que je la prends bien nuit que pour mon père. Je la porte à ma chambre. Épargnons les discours. Fais avancer tes gens, c'est dépêche. J'y course. Puisqu'au lieu de moi, je lui donne un ami, à tout prendre, ce n'est la tromper qu'à demi. Angélique, c'est fait. Mon frère en a dans l'aile. La voyant échapper, je courais après elle. Mais un maudit galant m'est venu brusquement servir à travers un mauvais compliment. Et par ses vains discours m'embarrasser de sorte qu'Angélique, à son aise, a su gagner la porte. Sa perte est assurée, et ce traître Alidor la posséda jadis et la possède encore. Mais jusque à ce point serait-elle imprudente? Il n'en faut point douter. Sa perte est évidente. Le cœur me le disait, le voyant en sortir, et mon frère dès lors se devait avertir. Je te trahis, mon frère, et par ma négligence, étant sans y penser de leur intelligence. Ne soyez point surpris, Don Juan, de me voir à cette heure et dans cet équipage. C'est un motif pressant qui m'oblige à cette visite. Et ce que j'ai à vous dire ne veut point du tout de retardement. Je ne viens point ici pleine de ce courroux que j'ai tantôt fait éclater, et vous me voyez bien changé de ce que j'étais ce matin. Ce n'est plus cette donne Elvire qui faisait des vœux contre vous, et dont l'âme irritée ne jetait que menaces et ne respirait que vengeance. Le ciel a banni de mon âme toutes ces indignes ardeurs que je sentais pour vous, tous ces transports tumultueux d'un attachement criminel, tous ces honteux emportements d'un amour terrestre et grossier. Il n'a laissé dans mon cœur pour vous qu'une flamme épurée de tout le commerce des sens, une tendresse toute sainte, un amour détaché de tout, qui n'agit point pour souhait et ne se met en peine que de votre intérêt. C'est ce parfait et pur amour qui me conduit ici. Je viens pour vous faire part d'un avis du ciel et tâcher de vous retirer du précipice où vous courez. Oui, Don Juan, je sais tous les dérèglements de votre vie. Et ce même ciel qui m'a touché le cœur et fait jeter les yeux sur les égarements de ma conduite m'a
sa part, que vos offenses ont épuisé sa miséricorde, que sa colère est prête de tomber sur vous, qu'il est en vous de l'éviter par un prompt repentir, et que peut-être vous n'avez pas encore un jour à vous pour vous soustraire au plus grand de tous les malheurs. Pour moi, je ne tiens plus à vous par un attachement du monde. Je suis revenue grâce au ciel de toutes mes folles pensées. Ma retraite est résolue. Mais dans cette retraite, j'aurai une douleur extrême qu'une personne que j'ai chérie tendrement ne devint un exemple funeste de la justice du ciel. Et ce me sera une joie incroyable si je puis vous porter à détourner de dessus votre tête l'épouvantable coup qui vous menace. De grâce, Don Juan, accordez-moi pour dernière faveur cette douce consolation. Ne me refusez point votre salut, que je vous demande avec larmes. Je vous ai aimé avec une tendresse extrême. Rien au monde ne m'a été si cher que vous. J'ai fait toutes choses pour vous. Et toute la récompense que je vous demande, c'est de corriger votre vie et de prévenir votre perte. Encore une fois, Don Juan, je vous le demande avec larmes. Et si ce n'est assez des larmes d'une personne que vous avez aimée, je vous en conjure par tout ce qu'il y a de plus capable pour vous toucher. Je m'en vais après ce discours, et voilà tout ce que j'avais à vous dire. Grâce au Dieu, mon malheur passe mon espérance. Oui, je te loue au ciel de ta persévérance. Appliqué sans relâche au soin de me punir, au comble des douleurs tu m'as fait parvenir. Ta haine a pris plaisir à former ma misère. J'étais né pour servir d'exemple à ta colère, pour être du malheur un modèle accompli. Eh bien, je meurs content de mon sort rempli. Où sont ces deux amances pour couronner ma joie? Dans leur sang, dans le mien, il faut que je me noie. L'un et l'autre en mourant, je les veux regarder, réunissant trois cœurs qui n'ont pu s'accorder. Mais quelle épaisse nuit tout à coup m'environne. De quel côté sortir? D'où vient que je frissonne? Quelle horreur me saisit? Grâce au ciel, j'entrevois Dieu
qu'un ruisseau de sang coule autour de moi. Que vois-je? Qui? Pyrrhus, je te rencontre encore. Trouverai-je partout un rival que j'aborde? Percy, de tant de coups, comment t'es-tu sauvé? James, voilà le coup que je t'ai réservé. Mais que vois-je? À mes yeux, Hermione l'embrasse. Elle vient l'arracher au cou qui le menace. Dieu, quels affreux regards elle jette sur moi. Quel démon, quel serpent traîne-t-elle après soi? Eh bien, filles d'enfer, vos mains sont-elles prêtes? Pour qui sont ces serpents qui sifflent sur vos têtes? À qui destinez-vous l'appareil qui vous suit? Venez-vous m'enlever dans l'éternelle nuit? Venez! À vos fureurs au reste s'abandonne! Mais non. Retirez-vous. Laissez faire Hermione. L'ingrate mieux que vous saura me déchirer. Et je lui porte enfin mon cœur à dévorer.
comme je crois. Le duc est honnête homme. Il fera son profit des avis de mon somme. Vu qu'ordinairement et surtout ton amour, les songes de la nuit sont les pensées du jour. L'amitié de ma sœur, douteuse et divertie, doit chasser de la sienne une bonne partie. Et puis, je ne crois pas son éclat de beauté mieux fondé que le nôtre, un droit de primauté. L'effet d'en fera preuve, achève l'entreprise et te remise au lit de crainte de surprise. Courage, mon amour, que la peur de rougir ne nous empêche pas de librement agir. Le voile de la nuit couvrira notre honte. Il faut s'en acquitter, ça, que je remonte. Cette commission m'importunerait. N'était qu'en la faisant, je ne fais rien pour rien. Camille est fort malade et sa mort, que je pense, fera que mon service aura sa récompense. Mon éthique beauté qui ronfle là-dedans, possible encore moins de cheveux que de danse. Si faut-il me couler auprès d'elle. Le voici. J'entrevois son ombre à la chandelle. Sa bouche est en de sang. Mets-toi fort en avant, dessus le bord du lit, de peur d'une mauvaise vente. Ce vieux sujet de rhume et de décrépitude témoigne en son repos beaucoup d'inquiétude. Ses esprits assoupis et ses membres pesants semblent moins accablés du sommeil que des anses. Voilà bien des soupirs. Encore il est croyable qu'elle fit maintenant quelques songes effroyables. Où c'est que l'estomac qui indigeste et boité lui cause à tout moment cette ventosité? Oh, mes gars, mes sachets, esprits de muscle et d'ambre, que l'êtes-vous ici plutôt que dans ma chambre? Oui, mais... Que veut-elle avec son nom? D'amour. Adieu de femme! Parle de moi, l'aventure est bouffonne. Voici bien à mon gré le plus bizarre tour qui suis jamais parti des caprices d'amour. Serait-ce point aussi quelques traits de finesse, semblables au mais sans force à jeunesse? Mais plutôt que toucher à des eaux décharnisses, j'aime mieux le savourir aux dépens de mon vice. Je ne sentis jamais une haleine plus douce. Indubitablement, on m'a donné la trousse. Retourne au cabinet, y prendre le flambeau. Oh Dieu! Peut-il voir un visage plus beau? Ô trompeuse ennemie, pour combien voudriez-vous avoir tant de beauté quand vous serez vieilli? Et toi-même, par crainte, par stupidité, voudrais-tu n'user pas de la commodité? Tout bien considéré, dois-tu trouver étrange que cette femme t'aime? Plutôt ce bel ange. Est-ce chose en amour impossible de souhait
candignant pour un n'importe. Ce battement de cils, cette couleur vermeille, ne sont pas accidents de femmes qui sommeillent. Elle dort comme on veille. Il n'y a rien de plus simple. Madame. De grâce, ma sœur, dormez si vous pouvez, de souffrir que je dorme. Madame. Oh, ma sœur! Sous quelle étrange forme amusez-vous mes sens et mes yeux à la fois? Madame, réservez tous ces signes de cruesse pour l'apparition de ces mauvais fantômes qui meurent, se dit-on, des cordaires et d'atomes. Dieu, ces pieds, un démon véritable et trompeur, puisqu'il monte la voix. Non, n'ayez point de peur, si j'étais un esprit de l'infernal. Tant de signes de cruesse, donnez la fuite, puis étant vous-même un ange de clarté, votre divin aspect n'eût-il pas écarté? Par vos yeux, le serment mérite qu'on me croie. Je ne suis un démon que d'amour et de jouet. Si vous connaissiez bien mon visage et mon nom, auriez-vous peur de moi? Je veux croire que non. Mais en fait, un mou spectre, où tous les deux ensemble, éduque d'Osson en fait, puisque tout lui ressemble. Pourquoi visiblement venez-vous tenter? Est-ce qu'à mon honneur, vous voulez attenter? Je ferai tant de bruit! Taisez-vous, madame, dit-on, s'il vous plaît, le scandale et le blâme. Oh, ma sœur! Et c'est ainsi que vous me trahissez. Mais plutôt est-ce ainsi que vous me haïssez. Qu'ai-je encore entrepris qui vous ait pu déplaire? Je cherche votre amour, non pas votre colère. Et mettrait hors mon cœur indigne de mon signe s'il avait pu loger un si large désigne. Puis est-il insolent qui ne nous bat les armes devant la majesté de vos yeux pleins de charmes? Brisons-la, je vous prie, et plutôt dites-moi qui vous a fait venir dans ma chambre, et pourquoi? Je prends une place, madame. Quoi? Que voulez-vous faire? Tout beau, monsieur, il n'est pas nécessaire. Presqu'en un même temps, je vois que vous péchez contre la modestie, et que vous la prêchez. Prendre place à mon lit, ne tient-il qu'à la prendre? Personne que ma sœur n'a raison d'y prétendre. Je le crois bien ainsi. C'est pourquoi maintenant j'ai droit de la remplir comme son lieutenant, jusqu'à temps pour le moins qu'elle soit retournée par la permission qu'elle m'en a donnée. Mais en vertu de quoi pourriez-vous m'assurer qu'elle voulait donner? À force d'enjurer. On veut bien se tromper alors qu'on s'en rapporte aux serments amoureux de ceux de votre sort. Non, à cela près, commencez, s'il vous plaît, de me faire savoir la chose comme elle est. Vous pouvez cependant, pour vous mettre à votre aise, prendre au lieu de mon lit une fort bonne chaise, et comme viceroy, mettre encore sous vous, pour causer plus à l'aise, un carreau de velours. Madame, votre ami, le moyen que je cause avec le fruit que j'ai. Je n'en suis pas à la cause. Ah bon, je transiste de grâce par pitié. Donnez-moi seulement le quart de la moitié. Vous autres Espagnols, pour un doué qu'on vous donne, vous prenez un pied. Je ne suis pas si bonne. Fiez-vous une fois à ma discrétion. Eh bien, je vous reçois, mais à condition que vous demeurerez dessus la couverture pour me compter
Oui, fouet de cavalier. Eh bien, on le verra. Sur votre seul fouet, ma vertu se hasarde, mais n'entreprenez rien. Madame, je n'ai garde. Rassure ma frayeur, embrasse-moi et désire. Un dragon me dévore à sa rage exposée. Ô prodige, ô fantôme exécrable défroué, songe sorti d'enfer et cri de ces formes qui peuplent son chaos d'horreurs toutes énormes. Thésée, à ce besoin repousse le sommeil qui si profondément enveloppe ton œil. À faute de l'avouer, mon cœur, que je te touche, où es-tu? Quelle part te retient de la couche? Hélas, je ne sens rien, je ne sens rien, hélas. Mes bras de s'allonger dorénavant sont las. Ma destre a recouru le lit de place en place et ne rencontre rien qui vide en son espace. Les soucis t'auraient-ils, les soucis épineux, plus qu'à l'accoutumée éveillée matineuse? Oui, tes propos d'hier s'y rapportent. Le somme continu de la nuit messied à un tel homme. Si donc, allons au rivage le voir, allons notre Oriane ses yeux recevoir, allons lui raconter l'illusion passée. Las, de quelle autre effrouée tremblante reglacée, qui de soudaine horreur me hérisse le chef, qu'auraient brassé les dieux contre moi de mes chefs. Je n'entends que les flots abailler au rivage. Objet ne m'apparaît que ce désert sauvage, où la pointe des masses, où l'encre qui mordait cette arène creusée et les câbles tendaient. Ingrate, m'aurais-tu fait l'irréparable injure de t'en aller sans nouer? L'aurais-tu fait par jure? Te serais-tu cruel dérobé de mon cœur? Qui te suivra malgré ton inique rancœur? Il est trop vrai.
Le traître a pris la fuite. Le voleur m'abandonne. Au désespoir réduite. Découvrons de ce être. Ah, je vois là devant. Je vois blanchir encore ses voiles pleines de vente. Je vois ma chasteté flotter dessus les ondes, jouer les vannes, soupirer de mes douleurs profondes. La mer impitoyable, ténue à pitié, te voir si méchamment dissoudre une amitié. Or, mourons désormais. Il n'y a qu'une porte ouverte à ce dessein par où ton âme sorte. Le licol, la poésie, ni la pointe du fer ne peuvent t'envoyer aux ténèbres d'enfer. L'onde seule te reste et s'offre pitoyable. Timide, trouves-tu son aspect effroyable? Non, non, me blêmir et pour me hérisser, il ne faut que les yeux tout à coup s'élancèrent. C'est fait, je ne crains plus, me voilà résolue. Adieu, clarté du jour de mes crimes pollués. Adieu, ma chère sœur, j'espère te revoir, compagne de mon sort, bientôt, en l'orque noir. Opprobre injurieux, digne du triple feu que Jupiter dessert, impudique, qui suit ta mère pas à pas, sache que le destin révoque ton trépas. Il vouait un repentir presque égal à l'offense. Il veut qu'un Dieu bénin, toujours jeune d'enfance, désire des erreurs commises te purger, désire que par lui recousse du danger. Tu entres bienheureuse en sa couche divine, vainqueur de l'Orient, sa flotte la chemine. Admire ma clémence, et réparant l'injure, du plutôt qu'installé en sa grâce future, n'épargne l'hécatombe à me propicier. N'épargne une hécatombe à me remercier. Autrement il suffit. Je sais que la menace, sans me précipiter en ton âme aura place, que tu te souviendras